Am franséische System an der Sainte-Sophie gëtt op den Enseignement pratique interdisciplinaire gesat, kuerz EPI. D'Contenuë vum Programm ginn hei anescht an interdisziplinär ugepak. Zanter e puer Joer dréit sech alles ronderëm nohalteg Entwécklung. C'est pas un enseignement théorique, les élèves sont vraiment acteurs de leur enseignement. On va vraiment par, euh, travailler sur la démarche de projet et ils vont donc devoir euh, vraiment mener leur projet euh, du début jusqu'à la fin pour euh, avoir une production à la fin. On trouve que ça leur apporte vraiment beaucoup déjà en, en, en termes de compétences parce que c'est l'occasion pour eux de découvrir des compétences qu'ils ne travailleraient pas euh, en, en, en cours traditionnel donc notamment pour tout ce qui est maîtrise du numérique, maîtrise aussi des compétences orales parce que souvent ils, ils font des présentations orales. D'Schüler appréciéieren den EPI, well et eppes Konkretes ass. Ça nous aide à pouvoir nous exprimer, aussi euh, à mettre euh, en pratique ce qu'on apprend durant les cours théoriques. Le pays, on parle principalement vraiment euh, de, de l'écologie, du réchauffement climatique. Et euh, ça, c'est quelque chose qu'on n'a pas vraiment l'occasion de faire euh, avec euh, les autres cours. Am Cours gouf sech zum Beispill mat Discoursen zum Thema Klima an nohalteg Entwécklung beschäftegt an d'Schüler hunn och eng eege Ried misse schreiwen an ophuelen. Moi, par exemple, pour mon discours, euh, j'ai choisi d'être ministre de la transition écologique, donc c'est un poste qui n'existe pas. Et en fait, on était en 2047 et il y avait des énormes incendies en France et donc j'ai dit euh, j'ai pris une série de mesures euh, dans mon poste. An der Sainte-Sophie gi wärend der Semaine banalisée all Barrièren ofgebaut an et gëtt fächeriwwergräifend an enger Projetslogik geschafft. 3 Deeg um Stéck steet en Thema am Mëttelpunkt. Dat ass fir anescht léieren, natierlech mat aner Methoden, mat aner Leit, mat aner Aktivitéiten. Dofir probéiere mir wierklech eng large Panorama vum Aktivitéit, Workshop, Demonstratiounen, Konferenz, Visitten an esou weider. Mee de Zil ass, datt de Schüler vill Saache léieren an engen Zait, déi konzentréiert, déi begrenzt ass. Dat kënnt esouwuel bei den Enseignant wéi och bei de Schüler gutt un. Et ass eppes aneres wéi Schoul, et ass vill méi manuell, mir kann do méi matmaachen. Am beschten hunn ech de Projet mat de VR fonnt. Ech war a meng Zëmmer am virtuell Welt gewiescht. An enger viregter Editioun vun der Projetswoch goung et ëm d'Liewen no 2040, zum Beispill mat engem Echange mat engem Astrophysiker. Ma am Fong, mir hunn dohannen alles wat ass mat Hand gemaach, anescht wéi Coursen mat déi an esou, mir hunn méi vun Iwwerleen gemaach a mir hunn och méi mat also Videokonferenz wou him eben seng seng Beruff erkläert huet, dann eben och gewisen wat si dohanne maachen an esou.